alongsi ilitum chohang dun nangji. Development pen chenglok ilitum jongjung avarsai aphan nang sitame sorkar along jongsi ilitum ajat avarsai ta cho-en dunji pulo tangte, sorkar komatsi charibom ma, hala ruling party alongsi ilitum dodun nangji. Lasi MP election aphi pen ke non nanglitum kevang ason thotsi penang an nimarli atum lapen APHLC pen along keklem a-leader atum dak non nanglitum kevang ason dode sangse arni setame joining vang adap porphai kethom ti pen hok ajo komentune ke porphai kep, kre-isi, kre-hini an ilitum lason denglonglo. Lasi la kadokave kevang atum an ta ithevet kaningje ke Karbi Anglong kachingthur ahormu kevang lapen thirtuk thirthip amonsam kelong. Non ilitum kedo kethak aphrang ason ilitum process lapen kaphere nang kapron nang mane kaphere pon nang pene kedam kevang setame doso jo lason avelo. Ajo ne setame nung kedam pun vang pun. Nanglitum kove atum pisi kevanglo. Nanglitum aphan konaine police ba komaine pene nangpadikdar doma? Ave di. Seta aphrang ke ilitum hedi ajo kali anerlo anta ilitum dam ne.